Leis an idirlín, osclítar náirt eisina. Ach, is ódúin nach a gcónaí a bhíon eispéidir jararfacha ag leanaí ar Líne. Fériscí atá an. Sanna cibreholaíoch, fochaí toxinacha agus ábhar tá míchuí ó híomh íside dochar. Béidir gur bhreachtú nach rá éon rialacha ar Líne, nó ná réad tú de lean bh chusint. Tá méid sin aithríonis. Tás rá rialacha an le haid ardán ar Líne, chun do chuid Cearta hain agus Cearta de leanaí a chusint ar Líne. Is gá dardáin a chinntiú go gosno for leanaí agus daoine fásta ó dhíomháil agus iad ar Líne. Ní mór mó na tuairisce sa úsáte a bheith ag ardáin, agus ní mór rialacháin tuismothirí a bheith acu. Ábhad tóirnacha ama a legan síos a measc móna sa bháilteachta eile. Má bhíonn tú buairtha faoi rud ag an ecin de leanamh ar Líne. Tuairis an méid sin don ardán ar dús. Má heasann cuidú wet lei sin, nó chun níos mú eolais áil faoi méid a dhéanaan commission na mail. Feadh www.cnam.ie